"Inna fasadal qulub an sittati asya." Reuloh até nyoe daripada nam boh seubab. Nam boh seubab nyang menyebabkan brok reuloh até geutanyoe. Oh, teungku gobnyan, ustaz. Sabe-sabe ustaz meucét-cét geutéh geuh. Nyan até hana béreh. Hah? Nyoe qari gobnyan. Sabe-sabe qari geuh hana paih bacaan imum jih, hana paih jih. Hah? Meukheun-kheun. Ada enam sebab, kata Imam Hasan Al-Basri, yang menyebabkan reuloh hati. Yang pertama, yuznibuna bi raja'it taubah. Berani melakukan dosa dengan harapan dapat melaksanakan taubat. Hai pakon neupeubuet nyan droeneuh? Alah, pajan tapeuleueh layang masa na angén, tamaén-maén yue masa muda, pajan cit lom. Teuma peue ka neupeubuet? Tataubat singoh. Peubuet ju dosa. Ha? Berani geupeubuet dosa dengan alasan taubat. Nyan, meunyoe nyan isah lam até geutanyoe, nyan beutateupeue. Nyan ka mulai berarti. Ha? Ka mulai, nyan ka kon. Ha. Yang kedua, wa yata'allamunal ilma wa la ya'malun. Belajar ilmu. Ya, beuet. Hanseb S1, S2, S3. Takhasus. Profesor. Hanseb i dayah nyang na ilang sa. Jak u Lhon Ibong, jak u Samalanga, jak u Kuta Krueng, jak udeh u Yaman jak. Mita ileumèe wa la yata'allamun, hana tem amai. Meunyoe peugah luar biasa anu. Hah? Kajian nyoe, kajian jih, penyampaian gobnyan luar biasa mangat tadeungoe. Tetapi hana geupeubuet di gobnyan. Geuajak gob keupada keubaikan, nyan hana. Nyang nan keu peubuet-peubuet tok sagai. Kaya, kaya pih hana kureueng di ustaz nyan, meuseudeukah sagai hana keu gob. Hana. Rumoh, subhanallah, lagèe hana reuncana woe akhirat teuh. Nyoe tipe 3, 6 ubeut, tipe 4, 6 han ubeut lah, tipe-tipe 66 nyang ka bereh. Nyang kon. Na rumoh nyoe tipe 336. Nyoe geujak macut di gampông ideh nyang geudoh tamong na kama 80 boh lam rumoh. Pu nyan. Alasan tapeugah bèk khèk ileumèe. Ilôn hana seupeundapat, masalah peugöt rumoh rayeuk-rayeuk, peugöt laju, tapi bèk peugah, meunyoe ubeut, meunyoe teungku ubeut rumoh, khèk ileumèe. Kon. Meunyoe teungku hana geuék moto mewah, khèk ileumèe, nyan kon. Masalah ék moto mewah, ék laju. Masalah peugöt rumoh beumewah-mewah, peugöt laju. Bèk alasan peugah khèk ileumèe, bèk. Nyang khèk ileumèe teungku, ustaz, ureueng meuileumèe ngon luweue puntông. Ha, aneuk agama ileumèe. Uroe Minggu, gob nyang manoe lam laôt, gobnyan pih manoe laôt ngon keuluwarga. Teungku, nyan khèk ileumèe meunyoe lagèe nyan. Ha? Ha. Jadi, wa yata'allamunal ilma wa la ya'malun. Beramal tapi tidak, berilmu tidak beramal. Wa idza amilu la yakhlisun. Apabila beramal hana ikhlas. Ka seumeubeuet isi pengajian, nyoe hana tapeugah keu gob lé, tapeugah keu, ilôn lôn peugah keudroe lôn, kon keu gob lôn peugah, keudroe lôn. Lôn sih. Ka seumeubeuet. Lôn pakat jak lé Teungku Haji Muzakir jak. Hana ikhlas. Boleh jadi jak pamer droe, boleh jadi meuharab seudeukah. Boleh jadi nyak ituri lé ureueng. Hah? Nyan beramal tidak ikhlas. Ban lipéh jayéh bak mata ju. Iundang ceuramah bak meuseujid nyan, di seudeukah. Hana jak lé ju, teuundang ukeue, aduh, sudah penuh jadwal. Padahai karena lipéh jayéh bak mata, seudeukah di. Ha? Nyan hana beutôi nyan. Hana beutôi. Ilôn meunyoe meunurot lôn lah, meunyoe masa nyoe lôn ku. Sang-sang teuh lôn kira-kira meuseu hana panggong untuk tasampaikan keubeunaran, keu ureuëng nyan payah tajok péng. Neupeugét acara ceuramah. Nyan jeuet tapeugah keubeunaran. Tapi bak nyoe di Aceh, insya Allah, gohlom trok tingkat nyan. Ya, untuk membasmi faham-faham bid'ah, ya. Lé ureuëng geutanyoe, walaupun panitia mulod hana seubayang, ya, tapi manakala na gerakan, na dai-dai nyang peugah mulod nyoe bid'ah, imubuet aneuk muda geutanyoe, ya ureuëng, jih hana seubayang cindreue. Tapi keu ureuëng nyang peugah bid'ah nyoe, han sependapat jih, mantong gét cit. Jadi, ka keumbali, "Wa iza amilu la yakhlisun." Watée na beuramal gobnyan hana ikhlas. Peugah bak gob lom, saya lôn ka telepon ngon pugoe poh 2 malam, ha? Tahajud. Ha? Ka ta-WA ngon tahajud. Tahajud, tahajud, yuku dak pugoe-pugoe gob. Peuleumah bak ureuëng. Tahajud berjamaah, sembahyang qiyamul lail. Neuqiyam laju. Hana peureulée pamer-pamer. Ha, kan? Geutanyoe lagée tabiat manok. Saboh toh boh sikha uroe keu teungeut inan, jaga aneuk miet teungeut. Saboh boh hai. Boh sikureueng keuteuk-keuteuk, poh 12 barô ipiôh. Nyang itoh boh manok saboh. Bék meunan geutanyoe, nyoe lagée pinyi. Pinyi meureutôh itoh boh. Hana meuriôh pih. Nah, hana meuriôh. Itanom boh-boh iplueng laôt lom. Nyoe saboh ijok. Subra kon lé. Adak meuseudeukah keu lagée nyan lé. Ija krong, ija krong sijuek seu-uem ijok keu ureuëng gasien. Watée keuneuk kampanye, keuneuk pemilu, keuneuk piléh bupati, wali kota, anggota DPR. Putra ija krong sijuek seu-uem. Lhée uroe tapinggang ka keureuteng, ka ibeudôh bulée ka sijuek seu-uem. Boh lam koran lom. Nyan pih lhée pat tacok. Ha? Karena geutanyoe incumbent, ya, jipeurintah dinas sosial, ka jok nyoe teuh, ci ija krong jok, jok. Ata gob ipék nan geutanyoe. Nyan berarti hana ikhlas. Wa ya'kuluna rizqallah. Memakan rezeki Allah Subhanahu wa Taala, wa la yashkurun. Hana syukur nyan. Syukur kiban nyang kheun syukur, kon terima kasih. Syukur itu mempergunakan nikmat Allah pada tempat yang Allah ridai. Nyan syukur. Dinas Pertanian geujok keu geutanyoe bak rambot, rambot Aceh. Inoe hana lé rambot Aceh. Eh? Peue nan ka rambot peue ka inoe? Lewat geutanyoe keudeh putra, lewat Kuala Simpang. Binjai, padahai di Aceh. Hai jameun binjai nyan woe Aceh. Tacok aneuk rambot nyan tapeuduek lam keupalang mon, jameun keupalang mon kheun. Tasiram hana, ka tho, ka maté jih. Meureumpok ngon ureuëng dinas pertanian takheun terima kasih. Ha, Bapak ka neujok bantuan keu lôn. Bak rambot. Bak rambot ka kréng. Nyan kon terima kasih nyan. Nyan kon syukur nyan. Kon syukur. Barô syukur kiban. Bak rambot nyan tapula ka udeb, nyan barô terima kasih. Barô geutanyoe bersyukur. Neubi jaroe untuk peue, neubi gaki untuk peue, neubi harta untuk peue. Nyoe kaya geutanyoe meulimpah harta, tapi syara teuh bak rumoh sewa gob iduek. Ipeuteubiet syara teuh kareuna hana ék bayeue sewa rumoh. Adoe kaya, aduen kaya, apa kaya. Nyan tanda-tanda kaya hana jeuet keu buet. Peue tapeugah keuneuk na supermarket teuh. Adoe mak teuh ngon geurubak, ngon becak, posa malam gohlom jiwoe u rumoh, jak meukat jagong. Hah? Jak meukat putu, putu. Ban ujeuen musibah aju. Geutanyoe na bisnis macam di Medan na, di Malaysia na, ban saboh nyan na. Tanda-tanda kaya hana jeuet keu buet. Peue sosoh, naudzubillah. Meunyoe ilôn, ya Allah, meunyoe lagèe nyan keu lôn akai lôn bèk neubi, ya Allah, kaya. Weueh até syedara teuh. Ikheun lé lagoe peue cit kudeungoe, apa keu kah? Hah? Cit paman droe keuh. Hana sapeue na kok. Tanda kaya hana jeuet keu buet. Hah? Ha, tanda rezeki pih neubi lé Allah keupada geutanyoe, hana bersyukur. Dah beumeubantu. Wa ma yardhauna bi qismatillah. Hana ridha deungon peue nyang ka neujok lé Allah. Hana ridha itu. Nyang ka Allah jok han sép, hana ridha. Laén tamita. Wa yadfanuna mautahum wa la ya'tabirun. Tatanom ureuëng nyang meuninggai hana cok iktibar. Bak gobnyan nyang keuhuru. Hana meuseumbahyang pih. Rata-rata lam gampông lagèe nyan. Nyang keuhuru nyoe si hana seumbahyang. Keuhuru ureuëng meuninggai ngon lôn puntông jui gobnyan, lé geupeuphon lé teungku imum, nyang geulanjut laju lé gobnyan, hana sapeue pih. Seuseubayang gobnyan hana. Hah? Wala ya'tabirun. Nyan hal nyang merusakkan hati. Jadi, الله وملائكته يصلون.